Inkakamo kubahlali baseNgqwalane ngapha kwaseQonce bekhalazela ungahambi kakuhle kwenkonzo. Njengokubona ke emva kwethu basisihlo ngumsindo bekhalaza bezama ukufuna impendulo kwiinkokheli zokuhlala. Ukanti ke sikhe sathetha sadlana indlebe nenye yenkokheli zabahlali yasiphendula ke yona yenjenje. Sibhalele the previous committee ubana nasicela baze e-meeting which is a general meeting bazo accounta basinike i-report back oko babephethe for 6 years. So sifuna basinike i-report back bathi hand over. Ndababhalela letter, they received the letter Mr. Hapana as chairman of previous committee. Kaba responde and then we took upon ourselves uba maske siye kubo kuba Mr. Hapana sinibhalela letter waye receiver. How come ningaze meeting? And then Mr. Hapana was na they do not feel safe around us. So abazokwazi ukuza ndathi write that down so kwenzela uba ebahlali bengathi axoxa nisibonise. We received the letter. Sababonisa uba abantu bayabaleka into esiqapheleyo. Is that the matter of them being scared of us? Ngabo bayabaleka. So sathatha isigqibo uba namhlanje it's a total shutdown. Akuphangelwa akho mntu esikolweni because akho nto i-development apha kule lali akho nto iqhubekekayo. Imali yatyiwa, there's corruption apha, they are not accountable, they do not report back kwabahlali. Basiphethe kodwa bathunywe sithi kwiinto zethu. Sifuna basinike i-financial report, basinike izitampu zethu nee-documents zelali nee-assets zelali. That's what we want from them. Asizanga ngomsindo. Ndingu-Anathi Khave kwindaba zezolitsha online TV ndikuNgqwalane eQonce.